Hola amigos, hoy vamos a hacer un nuevo video comiéndome este paquete de Takis entero. A ver cuánto aguanto lleno como nunca picante. A ver cuánto aguanto. Esto si está abierto pues porque han comido mis papás. A ver, vamos a hacerlo. A ver, voy a sufrir en este video. Miren cómo son. Son así amarillitos estos. Estos son los que compré. Los otros, no sé. Les recomiendo que no compren estos porque hace mucha popo. A ver. Están ricas. Acá dicen el nivel de picante, es decir, del picante es medio. Para todos los que me están viendo, suscríbanse porque estoy haciendo esto. Rojo. Estoy haciendo esto por ustedes, chicos. Lo estoy haciendo por ustedes. ¿Qué hora es? 9:40. Por esto estaba viendo un video que lo estoy viendo mientras como. Lo voy a bajar para que ustedes no oigan. Ven. A ver. Cuando vas comiendo empieza a picar. No. Oh, bueno, sí. Espérense, voy a buscar pan. Si quiero pan. ¿Con qué? Yo no le dije a fue mi mamá. A ver, yo volví. Ese pan lo voy a guardar para ver si me neutraliza el picante. Lo voy a poner a mi madre. ¿Quieres de una? Uno, dos. Pues esto como que conociendo. Está horrible. Se me cayó el tercero. Abelardo Luna, ¿qué es eso? 4 años, hembra es un Yorkie. A ver, miren. 5 de una. 5. Miren, 5. No creía. Oh, uno. Hola, ¿qué tal, perro guapo? ¡Coqui! ¡Me respondieron, Coqui! Coqui, traes más pegue que tu papá. ¡Me respondieron, Coqui! Hola Luna, ¿cómo estás? Me gustaste mucho. Cuéntame de ti. Tú también me gustaste mucho, Coqui. Me gustaste, Luna, me gustaste. Soy todo un galán. ¡Sexo! Estar con mi humano, salir al parque, a pasear y jugar mucho. A veces que te gusta hacer. Ok, Fátima, esto es trabajo para mí. ¡Qué padre, Luna! A mí también me gusta mucho salir a pasear, en especial los parques. Me voy a comer 4 de una. Mucho miar en las esquinas de los lugares, en especial los botes de basura. Mi pasatiempo favorito es lamerme mis huevitos. Normalmente siempre tengo olor a huevo en mi boquita. Tenemos que halagarlo, no perjudicarlo. Para la frente es normal. También me gusta mucho oler traseros y mearme en las bolsas de basura. Me gusta mucho
raro eres, Doki, pero me gustaría conocerte y salir a pasear y jugar juntos. Podemos marcar territorio juntos. ¡Ah! ¡Doki! ¡Qué raro eres, Doki! Qué raro eres, ¿ves? Para en este momento, amigos, nos quedamos platicando un rato en la aplicación con el dueño y resulta que el dueño era de la misma ciudad que yo, por lo cual le pedí su número de teléfono para ver si podíamos ponernos de acuerdo para que así de paso le comenté sobre mi canal de YouTube y de las tontadas que me dedico a hacer, así que me dio el permiso de grabar todo esto, así que pues nada, amigos, disfruten mucho esta música. Ya, amigos, pues ya estamos aquí en el carro. Me vi con el señor, amigos, en una plaza. Pues yo vivo cerca de una plaza. El señor fue a comprar unas cuantas cosas y me dijo, ¿sabes qué? Ando aquí cerquita. ¿Qué te parece si dejo tantito la perrita para que grabe su video? Y al rato paso por ella, ¿no? ¿Verdad, amigos? El muchacho, muy buena onda, muy amable y todo. Y bueno, básicamente, aquí tenemos a Luna, amigos. De hecho, es bien tranquila, me sorprende. La pusimos aquí. La niña se quedó sentada durante todo el rato. Ya llevamos como 5 minutos manejando y aquí estaba, mira, aquí bien portadita, sentada, lista para su primera cita, ¿eh, Luna? Ya quiero ver la reacción del Doki, a ver cómo se comporta y a ver si se gusta, porque si no, esto va a ser una misión perdida, ¿eh? Veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. Pues bueno, amigos, ya llegamos a la casa. Aquí me encuentro con Luna. Ahorita, amigos, Fátima anda medio arreglando al Doki. Ahí la que se asumo. Pero quiero arreglar a Luna porque su dueño. Justamente Pica, por ¿eh? aquí tengo Pica demasiado. un tipo picnic. No me Ya les estoy quise diciendo. más similar que se corrió un picnic. Haría algo afuera del patio, pero como siempre les digo en los videos, hace mucho calor aquí en Monterrey. Así que no creo que sea buena idea estar afuera. Así que no nos queda otra más que estar aquí dentro de la casa. Amigos, Ahí está, no hay amigos, que desperdiciar Luna la ya comida. está cambiadita con su vestidito, está preparada. Nunca hay que desperdiciarla. Bastante tierna, o sea, realmente es muy tierna la perrita. Lunita Nunca. ya está lista para su cita, ¿eh? Mira, hasta se sentó, amigos, para esperar al Doki. ¿Qué tal, Luna, ¿Estás lista para tu primera cita con Doki, Luna, por favor, quédate aquí. Voy arriba a ver cómo va Doki, ¿ok? No hagas ninguna travesura, ¿ok? Voy a ver cómo va tu prometido para que baje, ¿ok? Ahorita baja por ti. Bueno, amigos, pues vamos a regalar a mi bello hijo para su cita, mi amor. Mami te va a arreglar, a limpiar bien. Pídele los huevitos, Fátima. La carita, como si fuera un bebecito. Ya no se pipía, pues porque nunca sabemos qué puede pasar, ¿verdad? ¿Qué tal si hay acción, verdad? ¿Qué tal si hay sexo? Como pueden ver, amigos, al Doki le cortamos el cabello, lo tiene muy cortito. Le pedimos el corte escolar, Corte escolar, porque ya va a entrar al kinder el güey. Como tenía copete, le piden escuela que se cortara Estoy el empezando cabello. a soltar moco. De copete joven. ¿En cuál? Igual, ándale, ándale, Doki, ¿Por si qué? Ok. Ya te está esperando la damita allá abajo, Doki, Te está esperando, Doki, la damita. Oye, Fátima, ¿por qué Doki tiene Mira. un tatuaje? Yo tengo novia. Mi novia cuando come eso. Ay, me pica, me pica. Yo Volviendo vergas, bien relajado. preparo una buena. Es como una camisa de vestir, ¿o qué es eso? Platícale, Miguel. Ahí está, Doki, se ve muy fachero, bastante. Anda, ¿y a poco sí se vaya a la cita el Doki? Ay, ahorita. ¿Sí va a andar el Doki? Doki, no te va arriba. Doki, ¿cómo que le molesta? Doki, se ve bien perro. Se ve bien perro, Doki. Se ve bien chido, Amigos, muy padre el Doki, mi opinión se veía bastante, pero bastante fachero y bien sonriente el Doki, ¿verdad? Bueno, amigos, básicamente Doki ya está listo para la cita. También, ahorita que Doki esté en la cita, amigos, también vamos a grabar la reacción de la Daisy. A ver qué pasa, Posiblemente esto me ponga un poco tenso, Posiblemente, ¿verdad, Daisy? ¿Verdad que sí?
Ok, Luna, ¿estamos listos? Fátima, baja con Doki. Oh, se ve bien perro el Doki. Se ve bien crack. A ver. Órale. Son amigos. Oh, oye, se hacen una pareja, la verdad, Yo no me lo voy a comer sin leche, sin agua, sin jugo ni nada, solo pan. ¿Luna, estás bien? ¡Ey! ¡Ah, cabrón! Perdón. Luna, ¿qué pasó, Luna? ¿Qué cita con Doki? Se tiene que conocer nuevamente. Ok, pero esto no estaba planeado. Ok, pero esto no estaba planeado, ¡Ey! ¡Cálmense! ¿No sabes cómo tratar una lamenta o qué pasa, carnal? Bueno, amigos, la verdad es que Luna, no sé qué onda, es muy buen portadita. Está sentada justamente donde puse aquí el picnic, pero no sé por qué como que el Doki le cae mal, ¿verdad, amor? El Doki quiere jugar, pero realmente no sé por qué Luna no quiere, ¡Están peleando! ¡Y aún no son esposos! No sé qué está pasando, no sé qué está pasando ahora. Mira, no está haciendo como pensaba Fátima, Yo pensaba que se iban a besar y que se iban a leer sus partecitas. A mí me dijo el muchacho que era una perra muy tierna y muy cariñosa. Ay, caray. Tengo miedo. Es que, ¿sabes qué, Fátima? Creo que ya sé. Es que la perra se da a respetar. Tú sabes que Loki, este canijo de aquí, es muy caliente. Ok, amigos, vamos a ignorar que pasó esto y vamos a proceder con la cena, ¿ok, Fátima? Esta va a ser la cena de los perritos. Aquí ya vino Fátima. Fátima es la mesera del día de hoy. Es la mesera que va a estar atendiendo a la parejita, ¿verdad? ¿Qué pasó? ¿No quiere cenar? A ver, señorita Luna, quiero que por favor me comunique con sus propias palabras por qué rechaza al señor Don Quibás en esta primera cita. Dígame por qué. ¿Sí? Ay, mira, amigo. Doki ya está caminando solito, sin su pareja. ¿Cómo es posible que no me quiera? A ver. Yo estoy en desacuerdo. Es mi casa, es mi hijo y no voy a permitir que me lo traten así. Bien hecho. A ver, señorita, me acaba de comentar usted que siente que ese señor es un... ¿Verdad? Eso no es un perro. ¿Se siente bien, señorita? ¿Se siente bien? Ah, dice que quiere ganas de aclararse la pancita, ¿verdad? ¿Eso es lo que quiere decir? Ah, ok. Entonces usted dice que aquí el muchacho es una persona muy atrevida, ¿verdad? Me comenta. Ok, ya entiendo, Fátima, ya entiendo. Es que le molesta, es una persona muy reservada. ¡Ey! Esa comida es de una Doki, Pinche, pero ¿verdad que sí? Le cae gordo, ¿viste? Le cae gordo. A ver, Fátima, quiero que me digas tú con tus palabras, ¿tú qué crees que se deba a eso? Yo pienso que la perrita no le da su lugar a Doki. Le abrimos nuestra casa, le compartimos comida, agua. Te dice gracias, maldita malagradecida. Señorito Doki, por favor, quiero que me comunique usted con sus propias palabras. ¿Qué pasa? ¿Por qué crees que esta cita no está funcionando como debe ser? ¡Ah, con razón! When your legs don't work. No quiere, ¿verdad? No. Mira, ahí se está acercando un poquito, se están viendo, se están oliendo. Mira, Doki enciendo la colita. La perra se va alejando un poquito. La perra que va a orientar. ¿Qué pasó? Doki, ve, carnal, ve, Doki. Es tu oportunidad, campeón. Échale ganas, Doki, ve, ole. No, ni merda. Ahorita, amigos, Fátima va a traer a Lacey a ver qué sucede de pura casualidad también para que ustedes lo vean porque mucha gente me está preguntando qué ha pasado con ella. Ahora, amigos, ahí está Lacey. A ver. Muy bien, a ver. ¿Cómo que con Lacey se juega?
nomás? ¿Ok? ¿Sí? ¿Estás celosa? ¿Sí? ¡Ah, caray! ¿Qué pasó? ¡Ey! ¡Cálmense, cálmense! ¡Ey! Oye, ¿se puso celosa la... ¡Ay, cabrón! ¿Qué pedo? ¿Qué está pasando? A ver, cálmense los dos. Nomás Fátima bajó a Daisy y Luna se bajó en chinga a buscarle pleito, ¿eh? ¿Qué está pasando aquí, eh? ¿Qué pasó, Luna? ¿Qué pasó? Y el Doki está bien emocionado, no sé por qué. Ok, amigos, no sé qué acaba de pasar, que el Doki empezó a besarse a la Luna y el Doki quiere darle un beso, pero no se deja. ¿Sí, verdad? ¿Doki le quiere robar un beso a la perrita, a la damita? Calmados, calmados. ¡Esta perra está loca! Ok, amigos, venimos a la recámara principal ya que vamos a poner una película a los perritos. Ahí está, ya se ven mejor, el Doki como que se acerca, pero como que tiene miedo. ¿Te quieres un beso? Doki, guárdate ese chile, Doki. Guárdate ese chile. El Doki anda demasiado excitado. Está emocionado. Pasen una pornito. Ando hot. Es imposible que un perro se resista a esto, Fátima, ¿eh? Vamos a poner la dama y el vagabundo. No les vale que lo vean. Ay, ya madre, se brincó de ahí. ¿Qué pedo? No tiene igual, pues esta noche especial la llamamos relaciones. Si esa me condenabas, yo no ¿Qué pasó, chicos? ¿Ya se quieren ir a dormir? ¿Pijamada? Sí, pijamada. Tienen que hacerlo. ¡Hazlo! No, Lo que no, papá, no quiero hacerlo. No, por favor, Dios, no. Ok, amigos, ya platicamos con los perritos y nos comentaron que tienen su privacidad. Ese es el detalle. Que a la perra no le gusta que haya gente. Ya habló conmigo ella. Así que los vamos a dejar solos, ¿ok? Pórtense bien. Pórtense bien, no hagan nada malo. Cuidado. ¿Ok? Estás en mi cama, lo que no acá. A Cuidado. pronto volvemos, ¿eh? Cualquier cosa nos avisan, ¿eh? Doki, déjate la Doki, ¿eh? Y acuérdate, Doki. Adentro, ¿eh? Adentro. Ahí déjalo, ahí déjalo. Ahí déjalo. Lacey, ¿qué opinas? Está acostado con otra. No reaction.